Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Iti da ito'y agundaway, may samanan asurat, tiintay kan biag, dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Da ito'y asurat, kat nagapu iti pagayam, nagpailingad iti nagan nga Audrey, manipod Santa Fe, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, manipod nang ngagak daytoy a programam kanayonen ti panagdengeg ko. Pudno launay ang makaitad iti adal ken liwliwa kadagiti kaskanyak adumdumngeg. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin apadas ko iti biag. Ket patsek ken mamatiak ang makaibati daytoy iti adal kadagiti naayat adumdumngeg. Rukyak nga ruden ti ag salaysay. Oho! Apay nga gadal ka pa ilang nga minaya. Babae ka. Asawain da kan tumilain. Kalpasan na. Agtagi balay ka. Kinagaywan kanto kadagiti anak mo. Ay, saan mo na masapol ti diploma para iti dayta? Sanyo lang arudan a pinagadal dagiti kakabsat ko. Ita, didakmat pagadalan. Audrey, anak ko, saan ko maanatangkan ti ulom? Denggem ko mati amam. Nana. Apay, anyaya ko matinagdumaan nyo nga kakabsat. Tatang, kayat ko ti agadal. So, pwede ko na madapos-busan may iti inam para iti panagadal mo. Ay na, gastos la dayta. Nasaysayat pa tulungan na kami nga garden ka nagaramid iti walis aboy-boy. Baka umasinso pa iti biag taya. Gamno dayta iskwi-iskwi la. Aho, awan lambo ko now dry. Nanang, pangaasiyo. Kayat ko ti agadal. Pasensya ka na, anak ko. Ngamnoan niya ti imbaga ti amam. Iso ti masurot. Di tay mabalin at ubngaren ti amayo, Audrey. Ipanagnag ko kada kayo akabalak aragpatan dagiti arapap ko. Tsak itulok ka dituyak latan aging gatong palbiag ko. Audrey, Manong? nakaluto ka din. Mag-isin ako. Nay, kanya tayo naramigan. Apay nga impake kami tayo. Pumanawak, Manong. Saan mo ko man nga ibagbaga kada tatang kan nanang? Sa dino kumamot ti papanamadin ko. Oray sa dino ditan basta pumanawak kung dito'y balay. Sukiram ni tatang. Manong Jun, sikati inauna kada tayo nga agkakabsat. Lalaki ka pa'y. Apay adi ka man lang nagsalukag nga agadal idi. Tapno makalpas ka, kat makabirok ka itinatalgad at trabaho. Kasan mo ka nga garapapi iti kastoy a klase ti biyak. Kat no ultimo paggatang iti bagas kat awan. Ay kat mo talagang awan na turad ti pakinakam na kada tayo. Kastoy tayo latan, aging gatong palbiag. Kastoy nga? Marigrigat. Sangkasapul, sangkasakmol. Kinapatag, mangmangan, kin umangangis tayo. Nasayatin day ta. Diyak kaya ti kastoy a klasin ti biag Manong John. Amok,
Ken mamatiak nga itilikudan dagiti bantay a makitkita ta. Manipod dito'y kalapaw tayo. Adda na pintas agasat nga agur-uray kanyak. Nukas na, nagapu ka iti probinsya. Wen, ma'am. Naturod ka matngarod ano kas na iha. Napigsa ti pakinakam mo nga umay dito'y syudad. Kat, kumusta? Saan ka kadi ama ikawa? May kawak nga rod, ma'am. Nangro na iti panagbalasiw ko iti kalsada. Kinapudno na. Bumayagak iti 5 minutes sa kubaya makabalasiwak. Anya? Kasanong kat nagpapartakbat dagiti lugan a lumabas. Sa dino nga iti pagnanaadam ita. Ada part-time job ko iti palengke, ma'am. Agla ko iti natangkan prutas. Ijayak nga agnanaed. Imbaglaangan tanaawat ka kasi student assistant dito school. Nagasat ka, ta dito'y ka library unassign. 5 laang nga oras di duty dito eh. Masapul abantayam dagiti estudyante. Siguraduam nga awan mayawid. Wenno mairwarda dito a libro. Malaksid lang no pulutan da. Daytoy tilagbuk kan record book. Masapul nga aglag in amin nga estudyante dito eh. Naawatam ka di matla ang dagiti imbagak, iha. Wen, ma'am. Okay. Good. O sige ha. Panawan kan dito eh. Nice meeting you, Audrey. Nice meeting you too, Ma'am Annabel. Katagyaman ak unay. No worries. See you around. Dituya kon nga aguray ti jeep. Isagana kon ti pamasahe. Iti kasta. Saan akon nga kakaot inton madamdama. Uy, sus. Awan ba't gaya man nabati a kwarta? Ay, imbayad ko gayam amin itin padait ko a uniform ko idi kalman. Ay, andapay gayam balance ko. Nasapa pa'y matkit di ah. Ano sa kunti magna, aging gayjay pagadalan. Wen, magmag na akon. Dito yaklatan amangan. Iti kasta, awan makakita at tinapay lang ti balon ko. Mapsugak mat siguro dito yan. Uminumak tulatan iti ado adanom. Miss? Excuse me. Ha? Isubli ko man daw ito yung libro. Okay. Sige, sir. Mabit lang ah. Ta-i-check ko ti record book. Amom ka niya, bawal timangan dito unag ti library. Ha? Ay, kwa. Wana, amok. Iso na lang taawan matandag iti estudyante. Lunch break ngamin. No, dati tsara makakita kan ka. Amangan mong tan na ka. Kasta ka di? Wen, Sige. Madamdamak to nga rodan akanan ti balon ko at tinapay. apay nga may na di ka mapaniti kantin. Ha? Ay, kwa. Awan ngamin ti igatang ko iti kanak ija kantin. Ala, umay ka. Sumurot ka kanya. Ha? Umay ka kunak mat. Sumurot ka kanya. Tama pantay di kantin. Ilibre ka. Oh, ato yung tinatang aginatang yo, ma'am. Agyaman ak, ma'am. Agyaman akmat, balasan ko. Ay, sus. Jakmatan na puputan ti oras. 30 minutos laangan sakbay ti sumaruno a klasik. Partakak tagsukat. Iti kasta. Sanak amala daw iti klasik. Oh, at 20 ka nanta, Audrey. Mangantan. Thank you, Chad. Third year college tan. Talo atawan matan nga libre-libre nak iti lunch. Dahil tati pagsayatan na. No, adabak na nga barkadam. Uwan nga ron. Ano nga ron? Mangan kagid din. Madamdama, tumaray ka man na mapan iji library. Amon, bilibakan ka. Nakagagagat ka. No, siyak siguro ti adday ti sitwasyon mo. Ang mga no jak kabalan ti kasta setup. Student assistant iti agsapa?
Tendera iti malam? Estudyante iti rabi? Maturog ka pa iti kasta sitwasyon? Siyempre, mata, no jak maturog. Di kasla ako man zombie. Ang mga no sinusup ko amin ang adara manipod iti tangad mo. Talaga malampay lang, joke ah. Ay, nako, Chad. Narigat ti biyan. Imbagkan ka ta suportado da ka ti pamilyam. Siyak ngay, awan sa bali anam na maag. No di ti bagik-laang. Kan syempre, ni Lord, awan sa bali akam kamangag. No saan laang nga iso. Nangruna no kas di amarigrigatan akoan. Iso lang ti pangibagbaga ak iti amin asakit amarikrik-nak. Amok nga minadinak baybayan. Kan amok adengdenggan na amin dagiti ibagbagak kan kararag ko kan kuana. Siya nga eh. Saan ka di? Saan matakas na ti kayat ko asawan, Chad? Ouch! I'm hurt. Anya ka kadi. Ti kayat ko asawan. Saan mat nga iti amin agundaway kat may bagakkan ka dagiti parikot ko. Dagiti saksakit ang tinakam ko. Kan amin na pagdaldalanak iti biyag. Amo, Audrey, makikita kong timasakbayan. Anya? Amo, ken mamatias, ngagbalin kanto ang maysa kadagiti kang atwa na tao. Ket iday-dayaw, ken pagserbyanda kanto iti kasta unay. Anya? Oh, Chad, apay nga da ka dito eh. Awan lang. Kailiw ka ngamin na makita. Anya? Sika talaga. Ag-review ka kit din. Iti kasta, nang ato ti maalam iti exam tayo. Nag-review ako na. Siyak pa iti kunam. Ay, sus. Ala, di nak nga ro disturbuhan tani. Madama ti pa nag-review. Bawal ka nung tiyag-review dito yung library. Bawal ka dyan. Katno dito iti pinaka the best na pag-reviewan. Ngamin, naulimag. Si kalang tinaariwawa. Day takat ipagbili bakunay kan ka. Oh, apay manan. Kaba alam nga isabay ti trabaho kan panag-review. Siyempre kakayanin para sa kinabukasan. Wow! Nagngangato dagiti grado, Audrey. May sa kapagwadan nga estudyante. Nakagaggagat kang ubing. Agyaman ak, ma'am. Ayon gayam, iha. Ijay kapayla ang kadisigod apag nanaadam. Iti ko nam apag trab-trabahom ijay palengke. When, ma'am? Kayat mo ka diti umalis? Ha? Nakitam ka diti baro a building? Iti sango ti iskol tayo? Para dayjay kadagiti mamaestra nga adayo ti balay, wenno pagaw-awidan na. Kas kanya. Iso na lang ang tagdamot ten ab-abangak ng apartment. Mas komportable ak ngamin ijay. Iso adyak kayat ti pumanaw. No kayat mo, si kalaangan ti agnaad dita. Anya? Sa anak mat maestra, ma'am. Kan maysa, amang ano saan amabalin. Estudyante ak pailaan. Anya ka kadi, am-amuda kan dagiti teachers dito school. Amok nga umanugot da. Itikas na, makaturog kamot itinasayaat. Saan kan amakilinlinetlet ka dagiti katrabaho am iji palingke. Kan maysa, as-asidag dito school. Ma'am Ann, Ne, apay nagsangit kamot dan. Apay, adda ka di madian na ibakat. amay kwa, ma'am. Awan, agyaman ak unay. Maragsakan ak lang amin. Panagrik nakit. Ado dagiti blessings nga ititad ni Lord kanyak. Manipod imayak dito isyudad. Naadanak adagos iti trabaho. Ura iti palingkilaang. Namamo kayo. Namamok ni Chad. Kan, ado dagiti mangisaksakit kanyak nga oray jakmat kapkapin ano. Ngamin, nasingpet ka. Malaksid iti dayta, nagagat kan pagwadan ka nga estudyante. Mamati ak amatungpal amin nga arapaap mo iti biyang, Audrey.
Oh, nakatugaw kayo manditan. Nakasla dapat panaanan nyo, nanang. Ay, kumusta mo't nga tanjay adim, anak ko? Panagkunakit saan nga agawid pa, Dejay. Amom ka, day. Asaan at kami kinitatangyaw tinang panagan kini Udre. Pinanaganan ti apong kaw anang paanak idi kanyak. Ti kayat ka no asawan ti Udre. Kat noble and strength. Supernatural power and honorable. Iso siguro ana idumduman ni Udre kada kayong agkakapsat. Ngamin, nakontento kayo iti kastoy abiyag. Idinto ta jay kapsat yo. Na iturad natin matayo. Tapno mapan agtrabaho ijay syudad. Anyang iti amuta yun, nanang. Amang ano nakiasawa mo ten. Saan? Amaw kasaan nga aramiden ni Udre dayta. Ngay na, kasanukay ko makasigurado asaan pa'y anak asawa ni Udre. Amaw kadeterminado amang ragpat kadagiti arapaap na. Agpito atawan mo ten tinapalabas manipod timanaw. Itilas ti pito atawan. Saan pa'y apulos ang nagawaway, nanang? Uray surat la kumamot kit awan na awat tayo. Di kaya't nasawan. Nalipatan na tayon. No adaman pagbabawyak kita. Awan sa balay, no saan at ijak pa ng suporta idikan kwa na. Iso ano pod no analipatan da tayon. Okay lang kanyak. Ngamin, maawatak jay adim. Nanang, Ngam ikarkararag ka o. Asapay kumata agawid, uray iti maminsan laang agundaway. Iti kasta, makapagkidawak mo't iti pamakawan kan kuana. Kasanulay tan, Delphine. Saan mo ito na may ikatawag mo? Nabayagan kita, handa ito Lorita. May katulata. Daytoy katirigat na. No sang kasapo, sang kasakmula ang timaberberukan. Awan pa'y maurnong a pagpaagas, no kastoy nga agsakit da tao. Lambungan nakman hindi. Itilaya. Wano niya pulong dita. Himbag lamang pwede uyak ko. Kapilitan na. Kaawan mo't nga road maigatang iti agas mau. Mabiit lang nga road. Tamangil ang buong ak iti inumam lakay. Lakay. Apo? Apo, umayan na. Dan sa tao. Ah, Yahoo! Nanang! Tatang! Adda kayo kasi. Kakitaan. ay, Udray! Si kakadin na ito, anak ko. Wan nanang! Siyak nga rod! Ay na, Diyos ko. Agyaman na, tanagawid ka matlagan, anak ko. Pasensya kayo na, no itaak lang nga nakaawid nanang. No amuyo lang ko ma. No kasanok nga inanusan ti iliw ko kada kayo iti agaro pito atawan. Ay na, anak ko eh. Nanang! Napintas sa akin dito biyag mo Baro, tisuot mo akawas. Nagraman sapatos mo. Abaya, nagsubli ka pala dito kalkalapaw. Tatang, nagpasyud adak. Tapno agtrabaho, gaputa kayat ko ti agadal. Iti kasta, makasampo lang iti natalgad at trabaho. Tinungpal ko dagiti arapahap ko. Saan lang para iti pagihig. Nudikat para kada tayo. Para iti pamilya tayo.
Pakawanandak ko ma. No sinukir ko ti pagayatan niyo ide. Pakawanandak no naglibas sa kapimanaon. Amok nga minadidak matlaang palubusan no agpakadaag. Iso kinay kayat kong tinaglibas. Pakawanandak ko ma. Nanang, tatang. Saan asika tirumbang adumawat iti pambakawan. Nadigat siya kanak ko. Siya nga ben. Awan man lang nga pulaw sinaramit ko. Tapno matulungan ka. Awan day jayan, nanang. Aywan gayam. May saakitan nga engineer. Engineer ko na. Awan, nanang. Delphine, engineer ti anak ko. Kit, nasaya ata ano kasda. Agsublikan ni Jesudat. Kaya turno semtibiyang mo. Kaya na kami panunutan. Ngamin, nasayat, kasasaan mi dito'y. Magmakan kami uray kasano ti kinarigat ti biyag. No, agsubli ka dito'y. Marigatan ka manay. Maragsakan kami. Makabaw nga anak miya profesional. Delphine, Awan ba't na itulong mikan ka? Isuasan na kami nga rudan na panunudan pa ay. Tatang, sa anak nga agarapaap no saan agapo kada kayo. Ti baligig, kat baligig yung matan. Ngamin, na kayo ti pamilyak. Na kayo ti makagapo. No apay nga ingad ko tinagadal, ag ingga nakaturpusak. Uray sa dino pa'y alugar ti pakadanunak. Kan uray anya pa'y abaligi ti maragpat ko. Da kayo, kat da kayon tulat ta ti pagawidak. Gaputa da kayo ti pamilyak. Saan met akas karina ti basta rumang ay iti biag. Masapul ti agsalukag, agsakripisyo ken dumiskarte, tapno magunod mo dagiti arapaap iti biag. Ininot ana ipaaramid ko iti balay ti kalkalapaw mi. Tultulungak met dagiti kakaanakak nga agiskwela. Kayat ko ngamin amasurusuro damet ti agarapaap, aggaget, agsakripisyo ken dumiskarte. Iti kasta ket maragpat danto met ti balligi, iti likudan ti kinarigat ti biag. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay kuma ta nakaiba ti ak iti adal kadag iti padak adumdumngag. Toy pagayam mo, Audrey. Ken ka pagayam, Audrey. May saka kadag iti makapanaknek nga awan imposible iti tao nga amuna ti agsalukag ken dumiskarte iti biag. Kang runaan iti amin ti panagtalek tayo iti Diyos a namarswa. At daman dagiti panubok adumteng kabailan tayo asulbaran ken malasatan babaan iti pamati tayo ken kuana. Ti tao nga addaan determinasyon maragpat na dagiti balligi iti biag. Alakastan pagayam, Audrey, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdenget. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal
liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Adtoy manen ti pagayam yo, Freya Simsim, amang kabkablaaw kada kayo amin, iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg sa dinuman a lugar ti ayan nyo ita. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Jamila. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Jamila kunam kumalat ta kanyakon. Kitawag asaan mo kuman adakamatan ti address ko. Jakmat paglastog ngem adda mabalin ti pamilyami. Ado ti negosyo ni papa. Malaksid iti dayta, opisyal pay daytoy iti mismo nga ilimi. Makunak nga awanan ti bero kakpay, ngamin maited damat amin ang masapol ko. Maited da amin adawatek. Iso nalaeng ta nagbalinak asakit ti ulo iti amak. Nang rugi daytoy, idi pimusay ti inak gapo iti aksidente. Kasladyak ngamin maaklon idi tinasapa nga ipupusay na. Iso akasla nagrebelde ak. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Abay na ita ka lang asumangpet, Jamila. Oh, Papa. Alaunan iti parpaon. Sorry, Papa. Diyak mat na napuputan ti oras. Naimasan ni mat ngaminan tinag-happy-happy ka dagiti barkada. Kasta ka nila tantar aramidam iha. Amumet nga kapay klasem intun biga. Abay, di mo ay mapanunot nga amangan no makaala ka itis sakit. Gapoy tigas tangar aramidam. San lang na ita? Amangan no mabaybay ampayan ti panagatal mo. Gapoy ti kalayon a panagin ilumyo. Na, Relax, Papa. Saan to ang mapasamak day ka? Promise. oh. Isardeng mo kumantere na being nga irurwaryo ka na iti barkanam. Nalasakitan, ang babae kat nabarbardak. Kan maysa, nakababay niya. Ano lang iti baga na iti tao nung makita na ka na barbardak. Ibaga nung tukitin ladyak ang mga simple na ang tiyala ko. Sana bali ko ma, no sa anak ng opisyal iti munisipyo. Don't worry, Papa. Saan kami matabas na umiinom kadagiti public places? Oh, talaga natangkad ti ulom. Makaturturog akong, Papa. Inton maminsan tulangan dito pa ng sermon niyo kanya. Okay. Good night, Papa. Simbangpot kayo gaya man, Sir Martin. Juan, manang Sonia. Ni Jamila, simbang pet ka rin. Ay, wan, sir. Nga marimwarmot laang. Anya? Ne, naparan naman ni nga. Sinundumot ni Jomar, sir. Ijay da kanurwar amang rabi ay. Lukas ta. Dayjay maran at Jomar ti kaduana. Ti amok at nobyo na ni Jomar, sir. Kinapod na. Adayotrik na kiti dayjay at Joma. Nakapres-pres ko. Panagkita kat sana nasayat nga impluensya dayjay itinak ko. Ay naagpad ata, sir.
Ang no ibaga tayo day takin ni Jamila. Sigurado asaan mo't laeng adungag. Amangan kit day no agungat pay. Ay, natangken at talaga ti ulok na ako. Ti ko lang sagi, amo na aminan ama ipapaniti biyag. Panagkunak nasken amang sapul tayo iti ebidensya. Tapno maya dayo tayo ni Jamila iti dayjay Jomar, sir. Ah, Anya nga tano ipaimbestigayo ni Jomar, sir. Kaya't ko asawan ipamanmanyo iti kasta maamuan tayo ti pudnaw a kinatao na. Hi, Jam. Oh, si gamit gayam, Chris. Okay lang ba ngay tulog ka man ton madamdama? Sorry, ngam saanan amabalin. Ha? Ni, apay nga eh. Inaklon ko ni Jomar. Anya? Ang Jamila. Adan asawa ni Jomar. Wan, amo. Amom, ngam inaklon mo latta. Nagsinadan. Iso nga awan nga rudan parikot. Jamila, sa balilat tanong ka ba ilan nakaapakasaran ti may sa lalaki? Huston, pasensyakan. Ngam saanan nga agbaliw ti desisyon ko. kasano Jamila? Sumurot ka di kanyak, ama pa ni Bagyo, hintun rabi. Next time na lang, Jomar. Anya? Abay, di mo't nagtulagan tanda ito. Nakabukak pa yan iti hotel para ka data. Masakit ni Papa. Jakmat kaya't abas na iba tilatan akas diti kasasaad na. Doktor ti kasapulan ni Papam, saan ka ka? Iso ama balim mo tangarod a panawan. Jomar, di makalak ano agsakitak kat saan apulos a pumanaw ni Papa Ige Balay. I-cancel na amin nga appointment na kat bantayan na aging gang aging baga. Kaya't kumat nga aramidan ti kasjekan ko na. Nang runa itataadan edad na. Adagan ka dayta. Kaano na ngay nga rod apagbigyan, Jamila? Anya ti kayat mo asawan, Jomar? Tigayat ko sawan. Kaano ti pa nagpasyar na? Kahit kangamin ang makaduang agpasyar. Abay aya nagtangken ti ulom, Jamila. Abay ti mo pa'y lang at ay wantay kaya lalaki. Amumagaya man nga tanasawa na. Papa, duwan atawan ang nagsina da iti asawa na. Iso anaway ang arudan ni Jomar. Uray pa'y. Saan nakalata mabaling ngay kalaysa? Kan baysa, agad adal ka pa'y lang. Iso ka pang ahasim. Sinamon tayo dahil Jomar. Asikaswang giti palagadal mo. No agsao kayo mat Papa. Kasla saan nyo anapadasan tinagayat? Saan nadagas ti agayat iha? Ang pilyam ba't di may bagay kan ka? Pilyam di lalaki amang itatagkan ka idaltar. Di lalaki responsable kan adan plano na itibiyag. Papa, Jamila iha, itapay lang, aray wamon tayo dya lalaki. Matadahal lang ti masakbayam, gapo iti tayo dya, Jomar. saan Papa? Ay ayatag ni Jomar. Anya, Saan da kamin to ang mapagsina? Saan apulos, Papa? awan ka rin ti plano yung agbakasyon. Pampanunutag na rod nga ag-file iti 2 bulan a leave ko. Iti kasta, ma-enjoy mi matyag bakasyon dita Pilipinas. Ay katuan amanang, iti kasta, makapag-inilo tayo man. Wen nga ro dading ko, napayag day dinaudya na gawidan mi. Kat, kumusta kayo matan dita? Ni Jamila, kumusta matan? Ay, naijay. Kasi ti sigod lang tamanang. Masansan ti panagawid na na barbartrak. Diyan ka mo, no igagad na pa'y tagatal. Nakinubyo pa'y gititir tanasawa na. Iso nga inong ungtak manan. Anya? Ne, apay ngay,
Subalbala sa gasumuksukir. Mahilig samat ngamin iti nightlife. Huwag nga rod manang. Lumabalin lang ko mga kabilan, inaramid ko, parang isuti pagnakban na. Ay saa, dading ko. Sana kasta ti umnapan ng disiplina iti anak mo. Ken maysa, balasangen ti anak mo. Kasaritam lang iti nasayaat. Iti kasta, saan nakarkarong agrebelde. Ay, Mala, may amta kasaritak to ni Jamila Martin. Agar-aramid ka lang ang itibukod mo nga istorya, Chris. Daddadaalam lang ni Jomar kanya. Itikas na, agsina kami. San ko dadadailan ni Jomar? Pudno ti bagbaga. Nakita dagiti dua amatak ti babae asal sa labayan na. Naging narakop da pa'y ngaron. Kan nagkiss da iti lips. Sakbay ang pinalugan na iti taksi. Saan lang nga sikat ti babae ti biyag na, Jamila? Houston, jakon kayat amang agpay dagiti ibagam, Chris. Di ka kumagungungat kanya ka. Ngam, luklok-kwan na ka lang ti lalaki ngay ayatam. Houston ko nakmat. Agpada kayo lang ang kinipapa. Mabalin ka di. Panawan na kun dito eh. Kaya't ko tiyag may mesa. Panaw! Itay ko pa'y nga awagan ni Jomar. Ang diyak makontak ti number na. Idi pa'y la na minsan nga aldaw adi na sungsungbatan dagiti text kan awag ko kan kuana. Saan nga taapod no ti imbaga ni Chris? Nga dapay sa bali a babae ni Jomar malaksid kanya. Ay, makapa-stress magkanti kastoy. Awagak man lang ni Novi kandayan. Rumor kami man kat di. Iti kasta, mayaw awan ko ti pampanunutak. Oy, Jam! Itay pa'y asang kakitam ti cellphone mo Ada ororayam nga text? Makapasurun nga ro deja at Jomar. Duang nga aldawon asaan ang nagte-text. Diyak pa'y kit di makontak ti number na Ay sus! Amangan mo't no, masaya na siya sa piling ng iba, girl. Makaamumot kan itibiyag na. Talaga ang mas-asara kun iti dayjay alalaki. Sa bagay, maawatak matkit titirik na. Nang runa kat talaga matagwapo ni Jomar. Uray siyak mata. Aglalaok adnanag kansuron ti mariknak. Nukas tadyak makontak ti nobyo. Pwera angaw. Talaga ang seryoso akin ni Jomar. Iso nga uray tanak ni papakin ni Auntie Sonia. Jaklat na ikaskaso. Ang agure ka man? Di mo't adda ka nun asawa ni Jomar? Wan, nabayagdan ang nagsina. Oy, Jamila. O, apay dayan. Ibagam man ti pudno. Pudno nga. Ada ka din napasama kada kayo? Ah. Anya pasamak nga ibagbagamit dayan. Awan pa yan niya. Pose. Di nga. Seryoso ka? Ay, naku. Sardengan dakman da kayo adwa. Apay, anya ti panagkunkunayo kanya. Lalakaan a klase ti babae. Saan na niya? Uray kaskasano. Amukmat asalimat matan ti dayaw ko. Hello, Auntie Hilda. Kumusta kayon? Imbag man ta nakaawa kayo. Okay kami laang mat dito'y kaanakan. Da kayo nga'y, kumusta kayo matan dita Pilipinas? Okay na ang mat, Auntie. Naipagan ni Papa, mi dinaudi ang nagsarita kami. Akanayon kano ti panagbartag mo. Ha? Ay, ni Papa talaga. Pati dayta imbaga na kada kayo. Kita ama, amangan mat no mabaybay am ti panagadal mo, gapo iti nalabas a panagin inomyo iti arak. Laglagi pom kumasaan anasaya at iti bagi iti arak kaanakan. Dumadaal iti salunat dayta. Auntie, Iha, saan kumanatanggan ti olom? Tungpalam ti anyaman nga ibaga ti amam. Ngamin, pagsayatam matlaang dayta. Kas makitam mat, saanan anang asawa pa'y ti amam, manipon pimusay ti inam. Ngamin, sikat ti pampanunutan na.
Makita kan marik namot siguro ti panangipatagkan ka ti amam. Auntie, Mawatak tirik nam anasapa anawanan iti ina. Ang panagkunak kat awan ti rumbang apagrebeldyam. Ngamin, saan tayo matanagayatan tinapasamak. Nalabit analpas ng ti misyon na dito'y lubong. Isu asinublimat ng ti Diyos ti biyag na. auntie, Jamila iha, balasang kan. Rumbang nalaang nga ron nga nadam ti bagim. Amok nga ado ti agar-aram kan ka. Ngamne, pilyam kumamat ti lalaki amay parbang para kan ka. Sana kung kumpormiting ka pa ki boyfriendan. Pilyam jay lalaki amang respeto iti kinababayem. Iti kasta, nalinis ka nga idatag na iti altar. Auntie Hilda. Kang ronaan ti amin, di kaagayat iti lalaki nga daanan iti asawa. Saan arumbang makirelasyon ka iti kasta a klasen ti lalaki? Di mo ibadag ti karbangan ti pada matao. Ngamkit di, dawatam iti Diyos ana marswa, nga ikan na ka iti lalaki at talaga aparakan ka. Saan kat atay nagumumaanan ti sabali? Di ka kumaagapura. Napintas ka. Isu apatsak adumtang to ti lalaki akagasat mo. Kat isunto ti mangitungpalkan ka iti altar. Auntie. Imet ko namin dinauda nagsarita ta. Ngay ta nakapagbilgan. Iso na lang ta. Apay nga, di timot pag tinagkitaan ta. Adanas ka na pagsaritaan ta, Jomar. Mapalintamad nga agsarita ito, hotel. Wano ito apartment ko. Total, agmay may saak mati dyan. Maraming tapay tigay kaya tayo dyan, Sorry, Jomar. Angam saanan ang mapasamak ti pampanunutan. Ang dimot ko na may ayatan nak. No talaga may ayatan nak. Ipaay mo nga ron, tikal kali kaguma. Please. Waswasan tan ti relasyon ta, Jomar. Anya? Nalawag tinangag mo. Manipod ita. Putdan tan ti anyaman a relasyon itinagpaitan ta. Lipatan na kon, Jomar. No kasta. Di mga kamot lang iti amam. Pampanunutan na lang ang ti pagsaya atak. Nasaysayang atin ti kastoy. Ngam ti maisagmakak. Iso asika. Agbalbaliw kamadtan, Jomar. Yamila, Da kayo matgayam, Papa. at nakatirik-rik na, iha, masakit ka ka di. Wala, at daparikot mo. Ni, apay mat anak ko nayo ti kasta, Papa. Ladlaw ko ngamin, ang masapsama ka matan nga gawawid. Malaksi di tayo ta, aslasan ka nga gawawid anabartag. Daita ka di, Papa. Sa anak ngamin una yan, asumursurot kadagiti gagayem ko ang mapanagin inom. Kasla kay kayat kumatan ti agigan dito'y balay. Makaturugak pa iti kompleto nga oras. Sa anak kon ang mapuypuyatan. Ay kesa, lasayal garot ano kasta iha. Kan, in-break kumatan ni Jomar, Papa. Ha? Puno ka di tayo iha? Uwan, Papa. Maragsakra ko na itataytara ko. Nagsarita kami kini Oo. Auntie Hilda. Kat naamiris ko ahusto kayo. Awan na saya at amasakbayak kini Jomar. Malaksid adinak mabalin nga ikalaysa. Di na pa'y amo a respetuan ti kinababae. Papa, sorry kadagiti sakit ti ulo nga impapay ko iti kalabas. Di mo panunutin na tayo ha. Tinapatigit sa nakaamiris ka na banag apakaragsakak unay. Jamila? Agyaman na. Ngamin, tunggal umayak diti balayo. Kat kasarsaritan ako ni tinasayahan. Sana kasi di.
Kasla ka na yung nakakawat. Ah, si kamot, Chris. Ipalagip mo pa ilaang mataytan. Sabali ini, sabali ita. Kumusta kayo matan kini Jomar? Awanen, break kamin. Siyak tinang i-break kan ko na. Naamiris ko ngamin, asaan nga iso ti lalaki a para kanyak. Naamiris ko matan dagiti nagbidutak. Kat nakafocus ak itan iti panagadal ko. Agyaman ang karot no kasta, Jamila. Kamaudyanan na. Nakaamiris ka matlangan. Nangruna iti panakirilasyon mo kini Jomar. Agyaman akmat, Chris. May saka kadagiti saan anaumaan ng palpalagip kanyak. Iso na lang, tadyak pa'y mabalin nga aklunan ti ayat nga idatdaton mo. Ngamin, masapul apagimbagak pa'y ti sugat to'y puso. Jamila, Sapay ko mata maawatan na, Chris. Diyak kayat ti agbalin ama naging bubukod. Kayat ko at tingitingan anaimbag tirik na. Iti kasta, nakasagana akto asumrak iti sumaruno a relasyon. mawatan ka Jamila. Kit si sasagana ak nga guray. Kiddawag, abay anak amang tulong ken ka. Tapno aglunit tinasugatan na pusom. Ipatpatag ka unay, Jamila. Sumagmamanulangan abulan ti Orion, agturpusak meten iti kursok a nursing. No may papanmet ka ni Chris, aging ga itaket jak payla ang sinungbatan ti ayat nga idatdaton na. Ngamkit di, nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Isu ti pangibagbagaak kadag iti parikot ko. Isu ti kanayon amang palpalagip kanyak. Isu ti kanayon ko akadwa tunggal rumrumwarak. Jak ammo no aging kat kaano akastoy ti sitwasyon mi. Planok ngamin ti mapan ijay Canada, kalpasan ti board exam ko. Ket no mabalbalin, jak kumakayat ti long distance relationship. Dependen tumatkit di siguron no anya ti mapagtulagan mi kani Chris. Day ti mantipadas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Jamila. Ken ka pagayam, Jamila. Nasaya at met ta nakaamiris ka adagos. Dayawan ka, ngamin saan mo a pinanunot ti bukod mula ang apagragsakan, ngamkit di inaramid mo ti rumbeng nga oray sikan ti masaktan. No may papan iti ipupusay ti inam, nasken nga aklo namon ti amin. Nalabit nga aging galangan ijay ti inted ti apo abiyag na. Banag, amang patibker kumakin ka. Aramidem kit di daytoy nga inspirasyon. Tungpalem no anyaman dagiti inbilin nakin ka. Kasta meten ti amam ken ti ikit mo. Iti kasta, agbaligi kanto kadagiti plano ken arapaap mo iti biag. Alakastan pagayam Jamila, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita kat nagapo iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan ayunis. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo manpay iti naragsak ken na bendisyon nga aldaw. Sapay kuma, tas si kakaradkad kayo adanunan tuy nanumo asurat ko.
Naawi sakmat ang nagsurat, tapno inak ibinglay tinagbalin apadas ko, may papan kan ayat. Gapoy tinalaos a panagayat ko kani Alan, nagbalinak abulsek, katjak in kan kano ti pananglukluko na kanyak. Inaramid ko latta ti obligasyon ko kas girlfriend na, itilikodan ti panagbababae na. Aging gadimteng ti may katlo atawan ti relasyon mi. Kastoy man dagiti pasama. Happy third anniversary, babe. Eunice. Ano ti kayat mo kanan? Agpili ka, takarga ak ti platong, babe. Houston. Jakon kayat. Ha? Ni? Apay, nagaduti in order ko. Apay, di mo kayat ka diti makan dito eh. No kayat mo, umakartay ti Sabali Restaurant. Houston, Eunice. Kayat ko asawan. Put din tante relasyon ta. Anya, Namin ano na daras nga agparparignakan ka. Agam agin bubulsag ka. Alan pangasim. At data dito yung restaurant. Nakababain ka na kiti makangag. Numabalin. Ijerwar ang pagsaritaan tati maipapan iti day taban. Saan? Kayat ko adito'y kun alagpasan ti amin katata. Apa yan, Ana? Anya ti makagapo. Simple lang. Saan kan hay ayatan? Awan matambo ka nagbasulakin ka. Di mo kumamot aramidan ti kasti kanya. Ang naasim. Diyak ko makayat nga ramidin dahil kan ka. Ngam, Yaman niya, Alan. inuray ko asi ka mismo ti mangi-give up iti relasyon ta. Ngam kaslawan lagan ka. Isosya ko na mismo ti makiwin naspos kan ka. Ag-break tan, Eunice. Sana lahat pangasim. Di mo kumamot aramidan ti kasti kanya. Pakaunan na ko ma. Yung aging galaangan dito iti pagpatinggan ti love story ta dwa. Ines! Kumay ka! Lumugan ka! Tayo ko lang kayo di balayo! Oh, Ines! Apay nagsangsangit ka? At ka din napasamakan ka? Vince, ni Alan. In-break na ko. Kastaya. Ala, di ka nagsangit. Sana rin bang asangitam ti kasya klase ti lalaki. Vince, Gusto na. Di ka danag. Adak lang dito, iparakan ka. Ikan kapulos panawan. Namamanti ka adak iti sibay mo, iti amin aguntaway. Ikarig dahi tayo, Eunice. Okay, no problem. Agkita tantulangan ni Jay, okay? Bye. Alan, Oh, anya teraramidim dito eh. mabalin ka kadiya kasarita. Awanan ti rumbang pagsaritaan ta pa, Eunice. Alan, mabalin ka di, nagsinubleta, pangasim. Maminano ka di nga ibagakan ka adikan ay ayaten. Sardengan na kuman. Lipaten na kon. Takas taakmatin ka. Inaramid ko na ita. Ngam talaga marikata na. Ngamin, aging kaita. Ay ayatan ka pa ilang ngalan. Eunice, jakon kaya't masaktan ka pa eh. Di mo ko maipilit ti bagim kanya. Ngamin, talaga nga awanan ti panagayat ko kan ka. Saan kan ay ayatan? Saan ba't siguro ang narigat nga awatan dayta? Kasyam kumamit tabagin. Apay. At akatin sa bali na ayatan. Wen, adan, iso apang ang asim talipatin naman. Saan la si siyak ti lalaki? Nalabit asaan adata tinaituding para iti tunggal mesa. Iso nawaya ka nga gayat iti sa bali. Pat-check nga ano ti mas deserving iti panagayat mo. Sige. Nakastati ko naman. Ikarigatan kalipatan nalan.
Ket sapay na ko, ma. Tawan to ti pagbabawyam, iti kastoy ngay naramid mo kanya. Hello, Eunice! Happy birthday, Bes. Thank you, best. Hi, Vince! Imbagmanta na kaumay ka? Siyempre, mata. Malipatan kaya mo ti special na ti best friend ni Eunice. Happy birthday! Agyaman nak, Vince. Ah, ato ti regalo para kan ka. Oh, wow! Ang sweet mo naman, bro. Agyaman nak, ha? Bes. Ato'y matirikalo. Thank you, best. Okay. Kumusta kayo, Matan? Da kayo ka dinadwan? Saan pa tigat ko sa wen. Agayam kami lang ka ni Eunice. Kunak nobyo kayon. Kalpasan ti break up da ka ni Alan. Oh, Eunice, Vince. At kayo maggaan dito eh. Kumusta kayo? Oh, speaking. Hi, Nelly. Happy birthday. Thank you, bro. Chona, ni Eunice, ni Vince, ni Nelly. Barkada. Okay. Eunice, Vince, Nelly. Ni Chona, girlfriend ko. Hi, guys. Nice to meet you all. Wow, ha? Nag-date ka matan na nagka-girlfriend? Kabi-break mo lang, saan ka di? Sorry, ha? Saan na ka na-inform na ubing kayam ti type mo? Ay, siyempre mata. Iti ko nang kadikat urayak pa iti 2 months, 3 months. Talaga mata na pospol ti rupa man niya, Alan. Kalpasan ti naramid mo. May turod mo pa ilati agpakita dito eh. Wait. Ni ka di Eunice, di bagbaga mga ex-girlfriend mo, Alan? Kunak man no barkadam laang dagito eh. Sikati makagapuno apay nga in-break ni Alan ni Eunice. Oh, really? I'm sorry for your loss, girl. Talaga kas tatibiyag. Di ka agdanag, Eunice. Amo ka makasarak kan tumatlaang iti lalaki at talaga para kan ka. Pasensya ka na. Agin inayat kami ngamin at talaga ka ni Alan. Pwede mo mutan ka nung in-order mo cheesecake, Eunice. Kwa, Vince, pasensya ka na. Nawananak na tayo tigana sa mangan. Aging ka kadita. Kat ni Alan pa lang tilinaang ti puso kan panunod mo. Vince, San lang mat ani Alan ti mabalin mo nga ayatan. At daak dito'y para kan ka. Mabalin mo mat nga ibawing ti atensyon mo kanyak. Namumot na bayagan nga ay ayatan ka. San ka di? Vince, Masaksak kita anak mat. Numakit kita ka masaksaktan kagapo ko ni Alan. Lipatan nga minun do dya lalaki. Siyak langan ti ayatan. Ikarik at di kan tulumdang iti tindak. Di kan to pagsangitin. Ayatan kan ipatag ka. Aginggat maudi nga angas ko. makabanog mateg malmalam at trabaho dito yung opisina. Ay, makapabisin pa ikiti. Agalas 5 kaya man iti madam. Hi, Eunice. Oh, Vince. Anya di raramidam dito eh. Anya pa ko ma. Sukunan ka, ha? Sika talaga. Nagtaktak ka man na nakunak. Okay lang. Pakaragsakak timang sukon kan mang itulod kan ka. Ay, gaman Vince. Ay, magayam. Ada surprise kan ka. Anya nga dayta? Diyan ibagbaga, ha? Surprise nga, Rod. Ay, when gaya man niya. Ala, umay ka. Ada pa pananta. Okay, mabit lang nga ron. Yurnos ko lang dagiti papel iti lamisahan ko. Wow!
Talaga mo ta na sorpresa aki tinaramid mo a preparation para iti early dinner ta. Napukaw ti bannog ko iti nagmalam. Nagimas pa'y dagiti makan ngayon pa sa ganam. Siyempre mo ta. Vince, Oh. amom, kasta unay panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, dimteng kay ti biyak ko. Agyaman na. Gapo iti kanayon na panangan andingay, kan panang parparagsak mo kanya. Awanan yaman na. At dapay aparagsak tibiyag mo, no ayatan na. Saan la na ingkabsatan? No di kahit kas iti panagayat kumatkan ka. Vince, Si sasagana nga agbalin apanakip butas. Tapno lang malipatam ni Alan. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno agbalin ka lang nga naragsak. Kasta ti kinapatag mo kanyak, Eunice. Eunice. Oh, Alan, anya tiraramidom dito'y sango ti balay. kahit ka kumakasarita. Maipapan itian niya. In-break ko ni Chuna. Kasta ka di, ang apay nga ibagbagam kanyak data. Awan mo't bibiyang ko no bilang laeng. Inaramid ko ti Kasjay. Gaputan amiris ko si Kati Ayayatek. Husto nalan. Sardengan na kon. Adan nobyo. Pudno nga dan hobyom. Ngam amok asaan mo nga ayayatan. Ngamin, aging gaita. Siyak pa'y lang ti ipit-pitik ti puson. Pag kunaam kumamot talan. Gaputa iso ti marikriknak. Di mo kuman parigatan pa'y ti bagim. Amok apanakip butas mo lang ni Vince. Eunice, itay pa di ka matagtagal ya. Ha? Di ka di manan Alan. Vince, tikit di pa nagmanehong tinto na ram. Inawagan nak ni Alan. Kinunana nagkita kayo iti na minsan arabi. Anya? Pudno ka di nagkita kayo. Saan mo't nga itinagkita kami? Iso amis mo tinapan ni Jabalay. Inuray nak ijagate. Iso ang nagsarita kami. Kayat mo kano ti makisinubyan kan kuana. Awan kasta nagsaritaan mi. Urayan niya pa'y ti aramidan na amang pilit kan ka. Sapay ko ma, tadi kan makisinsinubyan kan kuana. Vince, Pangasim ha? Ikarim ko makanyak adinak ko mapanawan. Gapulakan ko na. Amamot mo kasano ti panagayat kan panang ipatagkukan ka. Ay ayatan ka na Eunice. Dahil ako mati ka na yun nalaglagi pa. Apay nga tadyak makontak ti number ni Eunice. Itay pa nga out of coverage ha. Sa di nung matatayan na. Madanagan ka. Di man ki dineli ti awagak. Bareng amuna ti ayan ni Eunice. Hello, Vince. Hello Nelly. Pasensya ka na ano na disturbo ka. Damagak la ko ma. No amom no sa dino ti ayan ni Eunice. Jack ngamin makontak. Kwa, ada kami ita dito'y bar. Ah? Dito'y nga sigod at tambayan tayo. Kinapudno na. Agkadwa ni Eunice ka ni Alan ita. Anya? Oops! Hinay-hinay lang, Eunice. Adun tinainom mo. alright. Sige, mada. Gusto na itan. Abangan mo saan tanto na makasala inton madamdama. Nya kakadianan. Di nagmanlapda na kasta. Kaya't ko pa iti uminom. Kaya't ko ti makalipat. Kahit mo lipatan ni Vince, basta ka di. Mamalan, uri
kasjay ti aramid mo kanya. Aklo na kang peso. Nga, ginggita. Ayatan ka pa lang. Isoro nga, dak, dito ang magisinoblan ka. Kasano ako makasigurado di naktumanan panawan kan saktan, ha? Alan? Napunakan ka. Ipatpatay ka unay-unay. Nalaki dito makisinoblan ka kanya. Ay, ikaw nga, agbalin ako ng nasayatan nobyo. Lipatan mo din na palabas, kat bang ruita manan. Podno ka dilay na, Alan. Wan, iso nga cinnamon ni Vince. Okay. Sinaak nga rodan ni Vince. Eunice, Vince? planong gayam asublyan ti ex mo. No. Saan, Vince? Let me explain, okay? Tanya pa lang ti explain mo. Kit naglawag tinangig ko. Vince, Inayat ka iti kastaunay. Nagbalinak anapudnukan ka. Hinggang apay anaaramid mo ti kastoy kanya ka. kuha. Sorry, Vince. Nagsakit. I'm sorry. Vince, aksabli ka dito eh. Vince! Ay, bayaan mo ni Vince. Aldak lang. Saan? Ibutang nakalan! Kasalitak ni Vince! Vince! Agsalitat ako, ma! Vince! Mabit lang, Vince! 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 Ipatanak! Vince, pangasim! Agsalitat ako, ma! Awanan ti ron mga pagsaritaan ta pa, Eunice. Nagbalinak atanga. Ngamin, inayat ka ba lang? Sorry, Vince. Sorry. Jakon ka sa pulan dagita, sorry. Manipod ita. Putbentan ti relasyon ta. Kat nawaya kayan ka ni Alan. Saan, Vince? Sikat ay ayatay. Ba't yan nagkumamat, please? Ulbod ka. Ulbod ka, Eunice. Vince! Agsubli ka! Pangasim! Vince! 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 Apayagid ka! Adalugan na ni malikudam! Vince! Vince! Iha, bawal ka na sumrag dito operating room. Boyfriend ko din-aksidente. Isa pa nga siyo. Palabusan da nga umasidakin ko na. Pasensya ka, Iha. Gam talaga sana mabalin. Agreeing ka. Agreeing ka, Vince. Pangasim. Di nagkumamat panawan. Vince, ayayatin ka unay. Initiating. 1, 2, 3. Clear. Ay, Diyos ko. 200 joules. Vital signs. Negative. Again. Initiating. 1, 2, 3. Clear. 300 joules. Vital signs. Still negative daw. Time of death. 2:30 p.m. Inarabit ni amin na nakabalan eh. Talaga siguro nga ang dalangan dito tibiyag ti boyfriend yo. Saan na po na ito? Saan, doktor? Magipagladingit kami, ma'am. Vince, agreeing ka. Vince. Nalaos ti panagbabawik, gapoy ti kasjay nga inaramid ko ka ni Vince. Sakto laang naamiris ti kinapatag na kanyak, idinapukaw kon daytoy.
Agbabawiak man ngem naladawan ti amin. Jak meten nakisinnublyanan pay ka ni Alan. Kat ita, agmay saak nga agbibiyag. Single. Adda dagiti gundaway amalaglagip ko ni Vince. Masaysayangan ak unay. No sa anak laang siguro ang nagbalin ang managing bubukod, nalabit, si bibiyag pa'y ti lalaki ang nagayat kanyak itinapudno. Dahito'y mantipadas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Eunice. Ken ka pagayam, Eunice. Kunada ang nasaysaya at no umiwas, wenno lumiklik ka iti relasyon ngem ti agbalin ka a panakip butas. Kunamet dagiti dadduma, okay laeng ti agbalin a maag maipapan ken ayat, basta mailaban da ti ayaten ken ipatpateg da iti biag. Ngem ti kinapudno na nasaysaya at laengen ti agbiag nga agmaymaysa ngem ti mangnamnama kamet iti awan. Nasaysaya at laengen ti agbiag nga agmaymaysa ngem ti makasakit kapay itirik na ti padam a tao. Sapay kumata agbalin nga adal daytoy ken kadagiti makangeg. Alakastan pagayam Eunice, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.